Nilip constituency angkang sarthe tokbi arong along Karbi Farmers Association asong pen patir pi pon pen Sericulture Department atum cherap dunsi Arnisia Farman ingi ke pangrenga sike kipia mai kang nipon Laso mai long Nilip cafe aro amai phu kensing phangcho pen mai chari ponsi aluhiaman pen Sericulture Department Assistant Manager Ajit Saikia Senior Demonstrator Sapna Mingtipi Demonstrator Tingnichin Daungal lapen KFA TDP amai phu Tingku Inti Kongchun Bang Soron Singh Rongpi Dihin Chun Bang Longki Tisopen Kecheng Rok Klem Bang atum chetong dongsi hadak arada phan inki ke pangrenga sike ki pialong RD Tipon Lapu Assistant Manager Ajit Saikia pen inki ke pangreng pen ali kosonsi ke longpon ma lapen ke klem ke dam aputhak an than pajer mi pon lapen inki ke pangreng pen ahon non malom ador Harap liso se longpon lapen eton ahem to naphan ki inki ke pangreng pami pen pulote ahem ihu maphan kinang sot anta chidor puta kanpon Sonsi Lapu Senior Demonstrator Sapna Mingtipi pentami inki ke pangreng pen militum tami kai ke rada phan thanlo lapen ongdung atum ke pangreng ponlo lapen ki chengsi ke klem nangji ke inki an e ponangji laso ki ansi inki pangreng ponangji puta thanpon mokoson tensi ke klem ke dam nangji ma aputhak chini nge pulote nilitum Sericulture Department pen nangchira tum poputa lamsa chikipon Lapu KFA TDP amai puting ku inki pen tami ning ke hang atum do pulote nitum tami un an pen nang chirap nang chitu dun poputa mithang Karbi anglong ara raphan nilitum KFA pen ke kai ke ta sai chuti ki along aphi arjab dun poputa lamchak chipipon Lapu seke ke endun ara ratuma phan aki joy pen kula pen rearing tools pajerpon Lapu KFA nilip aro amai phu kensing phangcho pen sike ke endun kachetong ara raphan kachuro pajerpon pen mesen pen pachun pon News Report, Karbi Anglong Live.